Phaidi hinkhe tongte tongte kaisa kothoma salainai. Chwng agi phuru phano bura bwrwirokni khugo khwnao, bisas khlaikha hinkhe Krishna-no mano hwnwi. Tei baksa baksani khugo khwnao, mwtai boro tong, mwtai bahai khe tong, mwtaino sabo nuk. O kokni je uttorno twi laiwi rwksawi chwng o Kokborok kothomano tini chikonsa khe salaianw. Salsa Mahabharat juddo chengsanani naiphuru tai Kurukshetro je jagao juddo chenglaiphuru, aphuru a Kurukshetro je jagani toksa toktwirok Sri Krishna Bhagwanno jottono kuthumlainai salaipaikha je, Bhagwan, Prabhu, nwng oro le juddo ta khlaidi, chini bwsa bwtwi khumpai drop tongo, bwkrang sok drop tongo, abo chwng boro thanai, chwng thwibainai hinwi. Chini le tamo dus tong hinwi Sri Krishna Bhagwanno salaikha. Tai Sri Krishna Bhagwan saka, je wngna tongmani abono kebo naragwi maya, ang phano naragwi maya. Wngna tongmani abo jesa khe phano wngnaino wngnai hinwi saka. Tai Krishna Bhagwan sabika, norok sudu poito simi khlaidi, bisas simi khlaidi, norokni bisas baino norok basinai tei norokni dhormo kormo baino norok thangnai hinwi Sri Krishna Bhagwan saka. Tai jekhano juddo chengkha hwnkhano Sri Krishna Bhagwan Arjunno ban sankha, ban sanwi tai Arjun mwnwikha, Bhagwan, nwng ba kuno ban rok twinani ostro tisanani nwng ba kwrwi bwla niyomo, hwnkhe nwng bahai khe ostro tisanai hinwi Sri Krishna Bhagwanno saphuru hwnkheno Sri Krishna Bhagwan saka, tubula nwng ano rwna ba hinwi sanwi nakha. Sanwi naphuru hwnkheno je mayung kotorma kotorma je gonda khaikalai khaisi phaibimani abono Sri Krishna Bhagwan Arjunni aroni ban nawi nai mayungno naharwi kokha. Tai kokmani hwnkheno mayungno aro rwjakyawi bebak mayungni gontao rwjak bainai kwlaiwi thangbaikha. Tai Kurukshetro 18 din juddo wngmani pore hwnkheno, juddo paimani pore hwnkheno Pandobno jidikha. Tai juddo pai lila rwng paimani jora hwnkheno Arjunno Sri Krishna Bhagwan dagikha. Thani Arjun, u je gonta kwlaijak tongmani, abono kaisa kaisa khe nwng norwi tisai ri ribaidi hinwi Arjunno dagikha. Tei kubui kubuino Arjun thangwi nai a gontano tisai ribai male a jagani toksarok bwkrang sok bainai birwi thanani nangkha. Tai aphuru kheno Arjun belai kheno uanajakha Sri Krishna Bhagwanno, Bhagwan, bo tai khulumwi saka, Bhagwan, nini lila wngkha oporompar. Nini lilano sawi sabaiya, nini lilano nugwi nukbaiya hinwi nai Arjun Sri Krishna Bhagwanno khulumkha. Tai aphuruni simino hwnjakha je bisas khlaikha hwnkhe Krishnano mano hwnwi. Hwnkhe chwng baksa baksa salaio je mwtai bahai khe tong, mwtaino bahai khe nuk. Hwnkhe orono sajago je chwng mwtaino bahai khe nuk, bahai khe tong hwnwi swngnani swkang nijini bwkhao se uansuk di. Mwtai, nwng buphango mwtai hwnwi naisikha hwnkhe buphango no mwtai wngnai. Nwng bisas khlaima bai se. Borokni sago mwtai hwnwi nai, nwng mwtai hwnwi naisikhe borokno mwtai wngnai, bisas khlaima bai se. Nwng hani takjak mwtaino mwtai hwnwi khulumkha hwnkhe hani takjak phano mwtai wngnai, bisas khlaima bai se. Nwng photono phano mwtai hwnwi nai bisas khlaikha hwnkhe photo phano mwtai wngnai, bisas khlaima bai se. Hwnkhe phaidi chwng jotono saimankha na, chwng mwtaino bahai khe man, tai janija bisas kebo ba buphangno, borokno, photono, murtino, tai kebo ba bwkhao sak sak, abo hai khe poito khlaiwi chakha hwnkha hwnkhe, bisas khlai hwnkhe chwng je kunu jaga phano mwtai mano hwnjago. Tai obono o rwksamani je mwtai bahai khe man, chwng jotono bujibai khna. Tei phaidi, norok o kothoma khwnainai, ang kha uansogo, norok belaino khwnatokjak bai khna, buphuruni simi bisas khlaikha hwnkhe Krishnono mano hwnwi hwnjakha hwnkhe aphuruni simino hwnjago. Tai norokbo obo hai samung kaham khlai phunukdi je nokni tongmungno nugwi joto lukurok ma swrwngna twi. Naidi, nukdi, sidi, siya khe bahai khe jidi manai. Tai ani channel no norok buini sei dati teibo video kaham kaham kwtal manani hwnkha hwnkhe like, comment, share tai subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Aswk sawino norok jotono kaham tongdi, jotono hambai.